Radio Bunt. Jesteśmy na Roku na Bagnie i tutaj spotykamy zespół Noworodkens. Właściwie jeden przedstawiciel, DJ Sznepkus z zespołu Noworodkens. Witam serdecznie. I tutaj jestem, reprezentuję jako gościnnie. Występuję w różnych składach, wystąpiłem w zespole Free City Stompers, Akurat i Abaddon. O. Dowiedziało się Radio Bunt, że organizujecie festiwal Trójbój Kaszubski. Czy możesz coś więcej na ten temat powiedzieć? Tak, jak najbardziej, to jest festiwal, taki mini festiwal nasz, taki kaszubski, trójmiejski i to się rozkłada na takie jakby dwie działalności. Jedno to jest muzyka na żywo i na martwo, czyli od 12 w południe do mniej więcej 2 nad ranej zespołu na żywo, później na martwo DJ-e do 12 w południe, czyli 24 godziny muzyki, tańców i swawoli, a oprócz tego mamy zawody w zażywaniu tabaki, piciu piwa i wódki na czas. To są zawody takie nasze, takie kaszubskie i swobodne i swawolne. Można występować nago, można występować w ubraniu, składy mieszane, również jednopłciowe, jak to woli. Spożycie i współżycie. Wszystko po prostu się udziela. Zakaz wstępu dla osób niepełnoletnich i niedojrzałych płciowo i emocjonalnie. Jakie tam zespoły jeszcze będą występować? Mnóstwo. Będzie prowadził imprezę Janek. Głupoty gadam. Janiszewski z Bielizny, a oprócz tego Pan Biedronka, No to Caco, jasowy skład, Padam, taki kaszubski, Rage Against the Machine, The Noworodkens, Village Punk, Kaszubem Folk Dancing Show, Ortalion, Space Jazz, będą zespoły takie jak Free City Stompers, czyli ska, no będzie mnóstwo różnych innych zespołów, będzie Karski, to jest taki klimat, jak nie wiem, jak to wziąć nalepę, zmieszać z Led Zeppelin, będzie cały czas to się będzie działo. Jakie tam jest zaplecze noclegowe, gdzie można się tam zatrzymać, jak dojechać? Można przyjechać SKM-ką, na przykład jak ktoś jedzie z Gdyni, a jak ktoś przyjedzie z daleka, to można przyjechać kolejką PKP i do Gdańska Głównego i się kierować na Gdańsk Stocznię, przekroczyć bramę Stoczni i idzie się w kierunku Motławy i można mieć tylko tak, Karimatę i Śpiewór i można się przekimać WL4, Mleczny Piotr, można sobie wstukać w Facebooka WL4, Mleczny Piotr i tam można się będzie przespać pod dachem między rzeźbami w budynku takim starym, przedwojennym, takim ogromny budynek nad Motławą, klimacik w stoczni, albo sobie rozbić namiot po prostu, bo tam nikogo nie ma dookoła, tylko jest ten budynek i jakieś takie postoczniowe klimaty są. Tam w ogóle nic nie ma, bo Wałęsa wszystko zniszczył. Czy po folk porno jakąś nową płytę planujecie? To wszystko zależy od naszych nowych doświadczeń. Mamy w tej chwili doświadczenia z różnymi nowymi dziewczynami i one nas uczą różnych sztuczek i będziemy się ukierunkowywali w różne takie będziemy się ukierunkowywali Ja nie mogę teraz mówić, może lepiej nie powiem o tym, bo one są w trakcie tego ukierunkowywania. Jak teraz ja będę o tym mówił, to one się przystopują i nie będzie nic dobrego z tego. Także, ale to na pewno będzie coś, zaowocuje fajnymi fruktami. Jak Ci się podoba na Roku na Bagnie? Rok na Bagnie jest wspaniały, no bo jak mówiłem, wystąpiłem w różnych składach. Zaraz idę występować znowu. Chciałem występować ze zespołem Quo Vadis, ale akurat poszedłem po żubrówkę do sklepu i generalnie rewelacja, świetny klimat, organizatorzy rewelacja, ochrona, wszystko jest super. Można iść na zaplecze, na przykład wziąć wodę na przykład i wypić ją i nikt się nie przyczepia. I pójść do Toytoja i z tyłu i wchodzisz i jest czysto. Czad. I jest tutaj na przykład wypiliśmy z Abaddonu z wokalistą na przykład 2 litry wódki na zapleczu i nikt się do nas nie przyczepił, że myśmy tam w ogóle siedzieli na tym zapleczu i nie zaczepialiśmy nikogo i nikt nas też nie zaczepiał. Dziękuję Wam za to. Byliście pod ośrodkiem kultury tutaj? Piliśmy pod ośrodkiem kultury również i tam świetnie leciały kawałki Kryzysowa Narzeczona albo Andzia i takie różne. Naprawdę zaprzyjaźniłem się z kierowniczką i prosiłem ją, żeby puszczała Manam i takie inne klimaty. I zjedliśmy bigos i wypiliśmy piwo i bimber. Wypiliśmy z Podlasia i nawet żeśmy się nie nawalili. Po prostu żeśmy tam siedzieli, słońce na nas spływało i czuliśmy się świetnie. Zapraszam wszystkich, naprawdę rewelacja. Podlasie to jest tak, jo? I to jest świetne miejsce, żeby przyjechać. No w ogóle zero agresji, zero jakichś negatywnych spojrzeń od miejscowych ludzi.
jest seks, jest słońce, jest muzyka, jest, nawet jest sen, jak ktoś może znaleźć miejsce do spania oczywiście, jest alkohol, to jest po prostu jest świetnie. Co to jest za instrument, który masz ze sobą? To są diabelskie skrzypce, to jest myląca nazwa, bo to jest instrument nie szarpany, ale perkusyjny. Ma blachę na głowie, to jest diabeł, odstrasza złe moce i ma tutaj na przykład robił mój kolega 70-letni z Chmielna, Tadeusz, który zaginął sam własnoręcznie kapslę od piwa i wsadził do puszki tutaj. W tą puszkę się uderza, te kapsle brzęczą i jak uderzasz kijem i jeszcze masz tą blachę, to się wyzwala taka energia, że wszystkie złe moce idą precz. Dzięki wielkie, zapraszamy na Trójbój Kaszubski. 21 lipiec na Facebooku znajdźcie, słuchajcie, Trójbój Kaszubski, magazyn kulturalny poniżej. Zapraszam serdecznie. Piotr Żukowski, Grupa Gdenworodzkie, DJ Szneptuch, Zyg Podlasie.